Gumorgu. Mi bari wan switi gran gumorgu na universum. Mi bari wan switi gumorgu gi a moro hei almakti Gado. Nanga prisiri mi bari wan switi gumorgu gi ala den bigi yeye. Gumorgu gi ala sani mi krin ai no man si ini a universum. A fosi mi o bari wan switi gran gumorgu fu den sani tapu a grontapu, mi sa bari wan switi gran gumorgu gi misrefi. Mi taki mi futu odi. Mi taki mi moi anu wan switi odi. Mi taki mi moi fesi wan switi odi. Mi moi skin, mi taki yu odi. Ala den bonyo ini mi skin, pikin of moro bigi, wan gran gumorgu mi e bari yu odi. Sondro yu mi no ben de. Sondro yu den eigi fasi ini mi libi no ben de so moi. Mi no wani si a dei yu no de na mi sei. Mi lobi ati, mi bari yu wan switi gran gumorgu. Efu mi no sabi pe mi mus waka, yu e sori mi. Efu problema ben de, yu ben na mindri fu hori mi na bun sei. Mi e teri yu moro ala dei yu sori mi yu bigi koni nanga ferstan. Mi yeye, na yu mi e bari wan switi gran gumorgu. Luku fa a grontapu moi. Mi si yu moi krin loktu. Fa yu leri mi a gudu fu a doti. Yu watra ini den sei, den liba e wroko tranga fu no abi drei watra ini a grontapu. A heri skin fu a doti moi nanga grungrasi. Ala den krakti ini den busi. Doti fu meki prani gro. Fa heri grontapu ferfi nanga ala moi kloru. A grontapu disi a srefi presi mi man kari mi oso. No wan wortu kan ferteri fa mi breiti fu wiki tapu a grontapu disi. Ai, mi kon wiki. Mi e firi a faya son waran mi skin nanga mi yeye. Mi sa waka pe mi e go nanga yu krakti ini mi anu. A lobi san yu e gi mi, mi sa prati en moro fara. Mi sa faya mi famiri nanga yu waran. Mi sa faya mi birtisma nanga yu waran. Gi mi fremde sma mi sa faya nanga yu waran. Tide mi e waka nanga wan gowtu krown tapu mi ede. Meki ala sani tapu a grontapu si mi na yu pikin. Yu waran geristari, mi e begi yu fu gi ala yu pikin tapu a grontapu wan waran switi gumorgu. Pe dungru de, yu mus waka. Pe blaka e sribi, yu mus kon fu meki weti. Pe kowru e tan, yu mus faya. Leti opo mi yeye, sodati mi warti fu waka nanga yu. No bron mi fusutan. Mi e begi yu pasensi nanga mi. Mi e begi yu pasensi nanga ala libisma. Mi e begi yu pasensi nanga ala sani mi krin ai no kan si ini a universum. Yu na sribi krosi fu a heri grontapu. Sondro wan kondisi mi sa bai yu nanga ala lespeki. A heri grontapu kon wiki. Den fowru e bigin singi. Ala den meti tapu a grontapu e kon wiki. Meti nanga sma o sorgu makandra. Fa den fowru e krin den nesi. Mi sa meki moi a presi mi skin ben sribi. Mi bedi, a kerki fu mi skin. Tide mi o wroko. Mi sa prisiri. Nanga ala ati mi sa lafu. San mus kon na makandra, mi sa tyari kon miti. Begi gi mi, mi sa kon miti mi marki tide. Want mi wani kon drai baka kon miti yu ini ala vrede. Mi moi futu, mi e bari yu nanga ala lespeki. Tide no tyari mi go pe takru e kibri. Mi ben kan tan poti prakseri. Nomo na a fasi fa mi libi ben de fosi. Noso mi ben kan go seti wan nyun libi gi misrefi. Na yu konsensi nanga psa sabi mi e suku fu kon miti mi marki tide. Sori mi fa mi mus waka. Na so mi skin besroiti fu du. Mi moi futu, na yu mi fertrow mi kan waka tide sondro fadon. Te angri e kii mi, na yu mi moi anu fu tyari nyan na mi mofo. Mi e lespeki yu krakti fu broko san mus broko, fu meki san mus meki, fu kibri san mi mus hori krosbei mi ati. San mi reiti anu no man du en wawan. Mi kruktu anu san lon kon miti. Mi e tyari unu kon na wan te mi e begi. Mi lobi fu wroko tranga nanga yu. Tide nanga krin ati mi sabi mi moi anu sa wroko gi mi. San mi poti mi prakseri fu du, mi anu sa tyari a krakti fu du. Ala blesi tide mi wani switi kon nanga waran fasi, nanga opo ati, nanga opo fustan, nanga opo anu. Mi bari wan switi gumorgu.